mukama wowe bukomezi bwanje, buhungiro bwanje butamenwa, wowe mahungiro yanje mu gihe cy'amaganya. Ndaje imbere yawe kugira ngo ndagushimire, ndagukengurukire ku ngabire y'ubuzima wampaye. Ukunde tugukengurukire nyaguhora ku ngoma, kubw'uyu munsi mushasha w'281. Ntacyo dufise tutaha, uyu mwuka w'abazima niwe wawuduhaye, niwe wawuduhezagije. Urakaninaza mu buzima bwacu, kuko iruhande y'ibyo wadukoreye hariho n'ibindi byinshi byiza kandi byeranda ugambiriye kudukorera mu buzima bwacu. Turahiriwe twebwe twagutoranye ko nk'umubyeyi wacu atwitaho buri munsi. Iyo Bibiliya ituvuga iravuga ngo tumeze nk'igiti cyatewe iruhande y'amazi, ntikigera kigira inyota, ngo kuko imizi yacyo ishorera iruhande y'umugezi. Turakwereje uko turi kose abana bawe. Turasabye ngo amaraso meranda ya Yesu Kristo adutwikire, ububasha bwiwe butubeko kandi butugenderere. Igihe kirageze aho tubwira ukuri ukadukura mu binyoma by'abasogokuru. Igihe kirageze mukama aho wiyereka twebwe ubwoko bwawe, tukakubona imbonankubone, amasomo yacu, aho basogokuru babikoze uko babyumva, aho ba data babikoze uko babyumva, bakibesha mu mitima yabo ko hariho umuntu ashobora guhingura agahinyanyura Imana. Uto ari iryo shano ntituri kure. Tugirire ikigongwe buhungiro bwacu, tugirire ikigongwe mahoro yacu, tugirire ikigongwe ibyo byaha ntibidukurikire. Biravuga ngo ukwizigiye ngo yabwirizwa kuba atakintu na kimwe atinye, ngo uko igiti gitewe hafi y'umugezi. Ngo niyo haje ubushuhe ngo no mu gihe cy'uruzuba no mu gihe cy'ijoro nta gihe na kimwe ciganyira, ngo kuko ntigengeshanya kwama. Kama waradusezeraniye kuturungikira isinzi ry'abarobyi badufatisha umusanga.
waratwemere kuturungikira isinzi ry'abahigi batuza abansi bacu n'ingindi byonyi byose. wowe wamushinze icisha imigenzo yacu Mukama, turaje muri iki gitondo, turaje muri za mujyi hagati ya saa sita na saa cyenda, uduhe isezerano tubwira ko uyu munsi ariko turashaka ko wowe nyine utubera umwungere mwiza, ukaduha kwisobanukirwa mu bubasha bwa mutima w'umweranda. duhe Mukama isezerano ry'ubutabazi ku buzima bwacu. duhe Mukama kunezerwana nawe, duhe Mukama gutabarwa nawe. Isaya mu kigabane cyiwe cya 48 umurongo wa 16 yaraduhanuye, yaratubwira ngo nimunyegere mwumvirize. Mukama niwe wari kuravuga ngo kuva mu ntango sinigeze mvugira mu misho, kuva bigitangura niyo narindi. none ubu Mukama Imana yarandungitse ashizemo umutima wiwe. uyu munsi udushire mu mutima wawe, uyu munsi udushire mu bubasha bwawe, uyu munsi udushire mu bushobozi bwawe, uyu munsi ukandakanda amarangamutima yacu, uyu munsi ukondakanda ibiri muri twebwe byose bidatunganye bifyoromotse. uyu munsi Mukama waratubwiye ngo ni jewe Mukama Imana yawe, ndakwigisha ibikugirira akamaro, nkakuyobora mu nzira ugenderamo. uyu munsi iri sezerano ryo kwigishwa nawe turagusabye ritubeko. utwigishanye umutima w'ubwenge, utwigishanye umutima w'urukundo, utwigishanye umutima w'impuhwe. turakwisabiye kwigishwa nawe, turakwisabiye kuyoborwa nawe, turakwisabiye gutungwa nawe no gutunganirizwa nawe. waraduciriye agace Mukama, uratubwira ngo iyo muba mwaritwararitse amategeko yanjye, amahoro yotembye ava iwanyu nk'uruzi, ubutungane bwanyu nabwo bwomeze nk'imikuba y'ikiyaga. Mukama, mu izina ry'umwana wa Yesu Kristo, twitwikirije amaraso y'imana, ndavuga ngo tuje mu kindi gihugu tuboneramo, tuve muri iki gihugu twakoreye mu byaha. amaraso ya Kristo natume turabwa bwiza nawe, amaraso ya Kristo natume duhemburwa nawe, amaraso ya Kristo nadutere kwigishwa nawe. ububasha bwa mutima mweranda nibuze budutandukanye n'ubugome n'uburyarya bw'isi. impuhwe z'ubu utatubwira ndimana imwe rudende tuzakiriye mu buzima bwacu ngo zigire icyo zikoze, tubone gutabarwa mu buzima tubaye. daho twese ubyagiye mu ijuru, iri sezerano ryo kwigishwa nawe, iri sezerano ryo gutabarwa nawe, iri sezerano
turagusabye mukama uryuzurisha imitima yacu. Turagusabye uyu munsi utugirire neza. Uyu munsi niwo ugurura inzuzi z'amazi abeshaho zitembe ziva mu nda zacu. Uyu munsi turakwishikanyeko. Uyu munsi tukuramvuriye kwa maboko. Ni wowe Mana y'amahoro, ni wowe Mana y'ububasha, ni wowe Mana y'ibitangaza, ni wowe Mana y'ubudahangarwa. Uyu munsi twubakire nawe, uyu munsi duteturishe nawe, uyu munsi tunezereshe nawe, uyu munsi twugurikire cyiza, uyu munsi duhe isezerano ry'inama, uyu munsi gomera muri twebwe, uyu munsi babukorera muri twebwe, uyu munsi gendera muri twebwe, uyu munsi mukama, uyu munsi w'amajana 281 iri genekerezo rya 8 ukwezi kw'icumi. Dawe wa twese ubyagiye mu ijuru duha ubuhiga. Dawe wa twese ubyagiye mu ijuru duha amahiga. Dawe wa twese ubyagiye mu ijuru duha amahoro. Mu izina ry'umwana wa Yesu Kristo twitandukanije n'ibyaha by'ubwoko bwose, iby'ubusambanyi, iby'ubugome, ibyaduteje indwara, ibyaduteje amakanseri, ibyaduteje imishishito, ibyaduteje umutwe udahera, ibyaduteje uburwayi bw'umugongo, ibyaduteje uburwayi bw'umutwe udahera, ibyinjije, ibyacicanze umurozi yinjiramo. Mu izina rya Yesu Kristo twitandukanije nabyo. Duhunde imigisha n'imihezagiro, duhunde imigisha n'imihezagiro, duhunde imigisha n'imihezagiro. Tubohorera abacu, tubohorera abacu, tuyisezerano ry'ugutabarwa, tuyisezerano ry'ugutabarwa, tuyisezerano ry'ugutabarwa. Dutandukanye n'inabi, dutandukanye n'ubugome n'abagome, utwuzurize nawe mu izina rya Yesu Kristo duhabwe umugisha n'umugwiza. Mukama Yesu ukomere muri twebwe, mutima w'Imana ugomerere muri twebwe. Mukama Yesu ubohora amarangamutima yacu. Yesu uyu munsi ukorere muri twebwe, Yesu uyu munsi ugendere muri twebwe. Ngwino dukize, ngwino tubohore, ngwino dutwenze, ngwino dutwengeshe. Uyu munsi wa gatatu iri genekerezo rya 8 ukwezi kw'icumi. Uyu munsi wa gatatu, uyu munsi w'amajana 281 turagomba kubana n'ubudahangarwa bwa rudasumbwa, turagomba kubana n'ubudahangarwa bwa mushobora byose, turagomba kwitandukanya n'icitwa inabi cyose, cyitwa ubugome cyose. Duhabwe umugisha mu izina rya Yesu Kristo, ubwoko bw'Imana duteturugwe, kandi ubu no mu myaka yose ibyiza n'ibyishimo bitubeko. Mu izina rya Yesu Kristo ndatuye amahoro, ndatuye umugisha w'ikintu gishasha ku bantu bose batoranyirizamu bakaritorana ko kandi bakarihigiramwo umuhigo, kugira ngo nibatabagwa n'Imana bazokwice bagezeko. Twarakwisabiye kudakekeranya mukama, duha umugisha, duha abatugabira, duha umugisha, duha abadukoresha bakaduhemba neza, duha umugisha, twishuriza amadeni uzinge kandi ubuze amahoro abaduheraniye bayafishe. Ubabuze amahoro amazina yabo urayazi, babuze amahoro abaturenganije, abatujyanije. Duha umugisha natwe twitandukanije n'icyaha cy'abasogokuru, duha umunezero, duhe papa tubyutse tugusaba, kandi ujya kwirirwa tugusaba, tugorobetse tugusaba, ko nibwo buryo bwiza wadushiriye bwo kunywana nawe tugowe canke duhiriwe. Twarakwemereye ko tutazigera tukuryajyanya kimwe muri cumi, twarakwemereye ko tuzokwama tubiba imbuto yawe. Mukama dutabare, mukama tunezereze, tugire ikintu gishasha. Abana bawe batakikuryarya, abana bawe bahurumbira umugisha, abana bawe bamaze gufata umwanzuro ko bagomba kugendana nawe. Uko turi kose, uko dusa kose, twuzuze mutima w'umwenda w'umusa, dukore ikintu gishasha kandi turacakiriye. Urakaza Mana mutima mweranda, urakaza muhoza w'imitima yacu, urakaza rumarantimba, urakaza mutima w'ukuri, urakaza mutima w'ubwenge, urakaza mutima w'igikundiro, urakaza mutima w'ubwiza n'ibyishimo, urakaza Mana mutima mweranda, urakaza. Ngwino kaze, ngwino kaze
kugira ngo ibiboshe muri twebwe bibohoke, kugira ngo ibibanza turongeramo umugisha tubyinjiremo, kugira ngo dutsinde, kugira ngo twitandukanye n'abagome, kugira ngo twitandukanye n'ubugome bw'isi bwose. Turakwakiriye mutima w'ukuri, turakwakiriye mutima w'ububasha, turakwakiriye wirukana umwijima, turakwakiriye ukuraho uburwayi, turakwakiriye uzana ubwenge, turakwakiriye uzana ubudahangarwa. Kaza urakaza neza, kaza uje mu bagukunda, kaza uje mu bakunyotewe. Uyu munsi abahungu n'abakobwa, uyu munsi abarundi n'abarundikazi, uyu munsi abatware n'abatwabo, uyu munsi abahiriwe n'abagowe, uyu munsi abarwaye n'abakomeye, uyu munsi abakuru n'abato, twese twuzura urukundo rw'Imana, tubone kurubyaza umusaruro. Mu izina rya Yesu Kristo duhabwa umugisha n'umugwiza, kandi turatuye ibyiza kuri twebwe turasi ibibi, turatuye neza kuri twebwe turasi nabi, turatuye umugisha kuri twebwe turasi umuvumo, turatuye ubudahangarwa kuri twebwe turasi akavuyo. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubyakiriye kandi twemera ko Mana biduhaye kubw'imbabazi zawe udufitiye, natwe tugiye kubigendera kandi turajya kugorobetsa tugushimira. Amen. Dutabare natwe dutabara ubwoko bwawe, tugabure natwe tugabure ubwoko bwawe, tubwire ibikoresho wipfuza. Mu izina rya Yesu Kristo turwanye ubuhemu, turwanire ubudahemuka, ubutungane bwose bikorewe muri twebwe. Ubone kutubwira aho wipfuza ko tubabo, ubone kutwinjiza mu muhamagaro w'ibyo watugeneye. Amen. Amen. Haleluya. Ukamuhobera amarangamutima yacu, uvumbura ibyo bivumbuzi byari kuduteza amagara make, ibyaduteza inyatsi, ibyaduteza imikoshi, ibyaduteza uburwayi bw'urutavanako, ibyaduteza kutumvikana, ibyaduteza kudakundana, turabisenye mu izina rya Yesu Kristo. N'imikorere y'umurozi bijyanirane nabyo. Amen. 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 Uyu munsi twereke, uyu munsi duhigwe, uyu munsi dutabarwe, uyu munsi tunezerwe, uyu munsi duteturwe, uyu munsi twuzure n'Imana. Uyu munsi, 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 uyu munsi utabarwe, uyu munsi, uyu munsi, uyu munsi, uyu munsi, uyu munsi. Cakira ibyiza byawe, imbabazi z'Imana kuri wowe, urukundo rw'Imana kuri wowe. Urakoze nyagora ku ngoma, dukiza ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo.